Halo semuanya, selamat datang kembali di channel YouTube aku, NNTP. Baik teman-teman, jadi senangnya hari ini bisa ketemu lagi dalam keadaan sehat. Jadi teman-teman, hari ini aku mau makan pecel. Ini ada pakai kacang panjang, terus ada timun, ada toge, dan ubi sama kangkung. Jadi saya nggak pakai lontong atau nasi gitu, takut kebanyakan. Soalnya ini udah banyak banget. Terus ada kerupuk juga teman-teman. Soalnya kalau makan pecel nggak pakai kerupuk itu kurang ya. Ini dia. Kita coba dulu. Enak. Jadi ini sambal kacangnya teman-teman. Tadi belum saya siram. Biar lebih segar gitu. Wow. Enak. Kalau buat sendiri itu lebih puas teman-teman ketimbang beli. Kalau beli sekarang itu satu porsi cuma secuil aja, jadi nggak cukup. Pakai sambalnya nggak banyak biar enak. Oke, ini dia teman-teman. Jadi kayak gini. Enak ya. Coba dulu ya. Saya coba timun dulu. Lumayan pedas. Mau coba kacang juga. Enak. Kerupuk. Sudah enak teman-teman. Gila pedas. Mau coba toge juga teman-teman. Sudah enak.
toge favorit banget teman-teman, jadi kalau hanya sedikit itu nggak cukup, jadi sebanyak-banyak. Lumayan pedas. Udah enak. Tambah kacang gitu teman-teman, biar makin mantap. Wow, yalah enak. Pedas. Udah mantap. Ngawuk. Ini kangkung teman-teman, asli lengkap banget ya sayurnya. Kalau buat sendiri sih nggak pelit-pelit lah ya, nggak kayak beli.
Gitu. Aduh, gitu. Masih enak teman-teman. Ini ada danubi, tambah kacang lagi. Danubinya masih segar banget teman-teman, asli hijaunya cantik banget, lembut lagi. Udah. Oke teman-teman, jadi saya sudah selesai makannya, masih ada sedikit soalnya udah kenyang banget. Padahal nggak pakai nasi atau pakai lontong, jadi sudah enak banget.
Oke teman-teman, jadi cukup sekian video dari aku. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. Mudah-mudahan bisa cepat mungkin buat lagi. Terus jangan lupa subscribe teman-teman. Oh iya, jika teman suka silahkan di-like, terus komentar juga teman-teman biar makin seru gitu ya kita sharing gitu. Oke ya teman-teman, jadi terima kasih. Dadah.